Nyuma ya mwekuru umwe ntere cia Mutwatiro kumenyekana ya Grace gwikirwa mpini utuku, arigua ng'ombe iria ciawatirwe ikamatitwe ni Probox ni ciawe na muntu umwe nende aumara ntere cicio na kuuga ng'ombe iu ni ciawe ni kaira ii, mwekuru uu nakinyitwe ndene ya koti ya Maua na aralukiritwe na bondi ya ciringi 50,000. Nkuruki, mwekuru uu neerire nende kwithira akiringa riboti kiri gituo kia Kabati na erethire akibwithia untu buu mwanka uchunkuni bwithire bukirikua. Nicholas Chabari aina nteto ii. Nyuma ya maabitha ba borisi kuuma sub-county ya Mutwati ntugu ya Jumatatu kugwata ng'ombe kenda ikamatitwe na Probox iria ciathuganirwe icia gwamba, ntugu ya igoro nio mwekuru kumenyekana ta Grace Ithirindi Ntoithai na arebumiria akiuga ng'ombe inu iciake, na nyumani agwatwa ni maabitha ba borisi na kuingirwa gituoni kia Mutwati, na ara ntugu ya munthi akinyithirwe mbere ya koti ya Maua mbere ya mugambithania Andrew Munene, na kuthitangwa ni maabitha baa ba borisi, wamwe na kwithirwa bakiromba aithirwe bakirigiria mwekuru uju wa ntugu 7 batite na mbere na uchunkuni. Na bwa mbere bwa maabitha baa ba borisi bakuthitangite nabo mwekuru uju ni kwithirwa aigwatikanite na ndithia cia gwamba nkurani na gichunchi kia 278 kia watho bwa Penal Code, na mabitia aria mairi ikwithirwa ai na into bia gwamba nkurani na gichunchi kia 322, gachunchi ka mbere na gatwiri ka watho buu bwa Penal Code. Na ukinyithua akotini, maabitha baibendire athi na mbere na kurigirua gwa ntugu 7, nontu bakinyithirie igamba ri kurigiria batikairwe bai na makosa kurigiria mwekuru uyu wa nkuruki ya mathaa 24. That the investigating officer in this matter, Inspector Elisha Akungo, be allowed to detain the suspect here, respondent, for a period of 7 days at Maua Police Station to enable him complete investigations. Amwe na ugu nwe wakili wa Athirindi, nebumirie na kuregana na untu bubu, na aromba koti nirekerie mwekuru uju, na ara koti nio yitigirie kumurekeria na mbundi ya ciringi 50,000 na gintu kia mugana wa ta uju, na muno nkuruki, atikathi na mbere na kwithirwa akiaraniria na kinya macunda mama kuumirite kotini inu. We pray that the court invokes per section 36A of the Civil Procedure Code, of the Criminal Procedure Code, and order the release of the respondent. Yes. Because I've read the supporting affidavit of, No, you have not completed. In the event prayer two is allowed. In the event prayer two is allowed, we are praying that the accused person, or rather the respondent, Yes. be released under section 36A of the CPC. I will grant the suspect bond of 50,000 plus one surety. Ilikuwa bondi ya 50,000 na mdhamini mmoja. Suspect not to contact any of the potential witnesses. Usiwaongeleshe wale mashahidi. To report that, is it Maua? We're investigating. That is Kabachi, Your Honor. Kabachi. Report at Kabachi. Utakuwa unaenda kuripoti Kabachi Police Post. Before you file down, Yes. we are most, however, we take issue with the bond terms that have been issued. Yes. We claim that the same can be reviewed. She's a person earning major To what? To what? To 20,000 Kenya shillings. Most You have said with surety. Yes. With surety. So, I know whatever they keep it is amount that title, and this is in response Yes. to paragraph where they are saying she's likely to abscond. So that we need a surety. Yes, Your Honor. Yes. Maybe we can review it. No, you read the same title, I said the amount of 50,000. Even a motorcycle it will amount to. Igamba rikairi rikagwetwa kotini ino ya Maua tariki 4 cia mweri igwa 4. Kesi itatajwa tarehe 4 mwezi wa 4 hapa Maua Law Court. Kuma koti ya Maua Igembe South, Mbitan Class, Chabari.